Thilha thusim tahbeh ina ngai diu ahin. Tuni lha a vang hi thusim ihin ngai diu hi, kei hin kahin sei lou ding, atupa ngel ngel in athusim hi, atu dan ho ahin sei ding ahi jeh in, ama jong hi thusei them jong kahi hon pon hijongle, ahin sei dan dan a hi ngaidan ana them ding uvin chung cheh uva themna kahin nei. Ole, ken jong thusim katu true story hin sei ing katin, loi le gol hon neina ngaipeh uvin lang, ipi hile na pan tau hitin, May a kon chun, bui hung kipat a kon chun, chotphat hi ahung che, ahung che in, ken jong chomkhat jou hin training a dingin, hiti chun loite toh kana kalsong tauvin, June date ijat 22 ham khat chun, kei jong hi kana kalsong tan. Kei jong hi gal hung kipat na konin kei jong jo kham kham hin hiti chun training kana bol in, kana bol jouvin loi le gol chengse toh galmun jon dingin kana vaikon tauvin, a date chu ahile June 22 ahin, hiche a kon chun galmun a dingin kahung vaikon tauvin, ahile loi le gol ho toh hin duty kapohna mun uva hin, keihon jong tu kana nei jep jep jiuvin, min jong kaumnau chu asei le, kaloi kagol ho jong chun ana kicha lheh jiuvin, ahin mihem hina in, kichat tijat chu keiin vang kana nei pon. Ahivangin hiche a kon chun phat chomkhat hi kahung um um uvin, katahsan pon hile, kei jong hi nikhat hi kaloi ho khat toh duty jan lam hi kahung chang lhon tan. Kahung chan lhon a kon chun, mi kap le mau ahilou a le, jan a te ti ding hi jing tan, amaho hi kahin mu in. Kahin mu a kon chun kaloi kapai ho jong chu kaga seipeh in ahile, kakoma um pa chun, ama chun ahin ven ahung kihei in ahile, kei lam chu kagichat chu ahet phat chun, ipi nati ham eitin, ken jong hiche a kon chun, thil mu dan thu ho chu kasei in, langa khu, kaga kihei le mi kamu in, eini lam ahin ve in, alunghang tabang khun aum in, mitah ham, mitah lou ham vang chu kahepoi katin, hiti chun kagichat ahile, kaloipa jong chun ahin sei tan, namitlha hiding ahi atin, kei jong chu kakilhamon kit in, chujou a kon chun, loi le pai ho mi themkhat hi ahung thou uvin, chujou a kon chun, lungmong sel in kaum kit uvin, ajing lang hi, kan ngah kit tauvin ahile, gal le tol khoh lai tah hi ta chun, hiche ho hi mihem hina a chu, akituh jong akituh kha pon, hinla ajing a chun, ajing nikho ahung hi a chun jingkah a hin lungmong sel in hiti chu kaum uvin, kaloi kagol kapai cheng toh lungmong tah in, duty kahung kilhah tou peh uvin, tichun genthei tah in, neh le don lam jong hahsa lheh jongle tichun min eigonpeh peh, eibolpeh peh dan u chun kana lunglhai jeng uvin, chua kon chu keiho jong kahung kipat doh tauvin training a ding ahin, phat hi ahung che, ahung che in, June lang hi ahung lhing tan, gal kipatna kon hin, chua kon chun keima in jong training kan la chai in, kan la chai a kon chun duty mun kan jon uvin. Duty mun kan jot nauva kon a chun mihem hina in, loi le gol ho toh kingai tah le kilungset tah in genthei hahsa gilkel dangchah thoh pumin hiti chun hinkho kahin mang uvin, ka duty pohna mun uva hin, amun chat vang chu hin seipong katin, ka duty pohna mun uva hin, tu gimnei tu se kiti hi kahin tuh tauvin, jan khat hin ka loipa toh hin duty keini bou hi ka lhah na in, ka duty pohna mun hon a chun, ka loipa hi alal val ji chun jan jong hi lal um a um jing ji hi in duty pha hi, agei lam ichan kan jong um, amalang ichan kan jong um hin, hijeh chun, keini nop le da umlou chun kahin po hon tan, ahile ka loipa hi, ka bohpi pa hi ahung imu lha tan, chea chun ken jong ka duty pohna nauva kon chun, galmite hung suhdohna ding lang pan chu kave, kaven ahile, mi ham mi hilou ding ham vang chu kahepon, apum changin avomin, mi tobang thimin vang aumin, ama chu alim amel akichih be pon, kei jong hin hicheho hi kamu thei jeh in, hiche vang hi mi hiponte ti kaginchat jeh a chun ken jong kana don tapon. Hiti chun kaum hon tan ahile, keini poh phat hi ahung kichai ding kon ahin, jingkah lam ahin, kahung phei hon na ahin, duty post kahin dalhah hon ding kon, chakhat chun vel khat hi kamu hon in, kani ni hon ama jong agichan, kei jong kagichan. Ahinla ipi mihem hina a kigichan lang hijongle, mi hi khat le ipankhom ding, mi hilou le vang idonse lou ding ahi tin kakiti hon in, kaloipa toh hiti chun kahung kalsong hon tan, kahung kile hon tan ahile, chea kon chun, keiho camp lang chu, kaginau camp lang chu kahung lhun ding kon hon in, ahung khoh in, mi ihung kidal hon bang khun, keng khogin ho kahin ja hon in pung 3 makhai lah ho hi ahung hitan, kho jong vah nailou, chea chun kahung kino thim hon in, meithal pu, hiam le thal pu akihi jeh chun la, akikino uva jongle kikisukha thei tin kana um hon in. Hitia chun loi le gol te hon jong kahung lhun hon, gangchal a kahung lhai hon ahile, eina dong soso uvin, chea kon chun keinin jong kasei jing ngal hon in, hiti khati katuh hon in, gangchal a kahung lhai hon ahi. Nanghon jong ipi natu ham, natu lou ham ti chu hin sei soso le chun kanom e kati in. Chea chun amun jong hi ipi ti ham, ana um masa ho chu kadohsah in ahile, ahin sei tauvin, chea chun ahan khat hin ama chu athilto dan hin sei in, kaumnauva chun, numei kagin ahilou a le, jan le changa ethai chi pet ho le, inung lang kikhoi tabang, ahilou a etha kona hung potdoh phat le hung kijui tabang in aum ji ti ho chu ahin sei tan ahile, keiho jong chu kagicha uve, ahivangin, keini in jong vel khat katu tah vang chun katahsan hon naipon. Thilha sanga ahi a jongle tilom hin eibol eng genthei pouvinte kati hon in, mihem hina chun kakile lhamon kit hon in. Ahivangin nikhat hi ahung khoh tan, kei jong hahsa tah a hi, kachanga hi duty kahung lhah ahi in, jan a hi, 12 apat pung 2 makhai chan ho tabang hi duty kahi in, chea kon chun ka duty na a kon chun duty na mun sunga chun ka um tan, kache tou tan, camp a chun ka um in, duty chu ti chun kapu tan, kaloite ho hi kijam loi, eimu loi mi ahai gam alal val jeh a, lal a kichol lhu atam tan, ale chea kon chun ken jong duty kahin pu pan in ahile, ka duty puna a chun seima bang chun, numei hi ahung kap in. Ahile chujou a kon chun kei jong hi kati ajan, kalung among thei pon. Ipi ti ei de o ti a lai a kaga kho ji, kavet ji jongle la koima kamu kit ji pon. Ahile pasal akihi jeh chun hahsa hen lang, nop hen lang, hijongle ei phat hi jeh chun ahahsat vanga chu dalhah thei hilou, tijat um vanga chu mo dalhah thei hilou, igalmite iti kah a, eiho lang sanga hung lenglut uva, thina in ihin jui kha diu ham ti pa chu kichat jal in, hiti chun det tah in ana kipang in ahile, chua chun amaho jong chun eihin dai dai tauvin, kah le numei hung kap jin, kah le ka duty pohna mun chu ahung kibeng poh lah lah jin, kah le ka duty pohnau chu adan hi jeh chun anoi lah ho chu mi vah le le dan ahilou a le bang ho jong chu ahung kijut le le dan in aum jeh in. Ahivang chun ivetna ding lang khat chu akive jing in, pasal hina in, hahsa lheh jongle, tijat um jongle, ipi chu ho pen tah Pathen in eiumpi nai katin, ken jong olmo lou tah in kagel in ahi. Chua kon chun kei le kei kahung lungmong dom in, ahile ihung kidai dai jeng tan, hiti chun ka duty phat sunga chun, kei duty hi ahung kichai ding kona chun hung khohse tan, lim le mel in jong eikimu sah uvin, amai lang vang chu kamu pon, amaho hin mi kimu sah uva le mai lang ti vang chu akimu sah pouvin. Hijeh chun kei jong kakicha val jeng in, ka duty kichai chai a chun ikhel ding pa toh lampi a hin kakisuto lhon tan, phaten hin pon, jou phat le, gal nei hi jeh uvin napoh khel uva, neimut kha uva jongle, ithi jing thei u hetman lou kah a katin, hiti chun kahin seipeh in, kei chu kahung jam tho leu tan ahi. Ahile jingkah langa hin kaloi ho khat toh hin, keini jong hi natong, kaumna mun uva suhtheng thei thei na toh le tham kahin bol lhon in, tichun von ho kakisop lhah lhon in, loi le gol chang toh hiti chun kakisuhtheng jou chun, 11 lang ho hung gei tan, an kan ne uvin, duty jong kaum uvin, hiti chun kahung kilhah lhah kit tauvin. Ahile kilal val jeh chun an kaneh jou lang u chun chomkhat kakichol in ahile, tichun loi ten duty ahin pu uvin, ahile jan lah a hi kaloipa chun atu dan, athil tu dan ho chu ahin sei in, ei le kei a toh chang kibang chet in, ahile keiho jong hi katija mama jing tauvin. Duty hi changa poh ding nom thei poi. Masanga bang chun po kit taute ti ho hi, kan sei kit tauvin ahile. Chua kon chun lamkai ho phatsah dungjuiyin mi ni ni kahung chu kit tauvin ahile. Mi ni ni kahi a pa kon chun mihem hina in, lungngamna khat ahung kinei tan, chua kon chun eiho jong lungmong tah in kahung um uvin ahile, ahung khohse deu deu jingin nathu ho jong poh lah lah in ahin lha ji uvin, ahile chujou teng jongle mi kagin ikom inung lai tah a jong hung kap ji kah le, ivet ikihei a ivet le mi jong kimu ji lou, ahilou a le bang ho hung kimei ji, ivet jongle mi kimu lou. Keiho jong hi kalungdong katija mama jeng tauvin, tha kachang uva kapotdoh u jongle hitima chun ikijui dan uvin ahung um jin, ikinunghei jongle mi kimu ji pon. Ahile hiti tobang katu tu chu kangaito uva ahile, tijat um val phat chun, loi le gol ho toh kei jong hi ka duty phat ahung kichai in, in lam che ding kahung um tan. Date 27 August lah a chun in lam che ding kahung um tan, avel khatna ahi jeh chun in lam hi kahung kile tan. Ahile, chua kon chun Pathen lungset in ima avel kiti a hin katoh kit tapon. lunggim le thomhao tah a ka umna ho jong ka insung mi, ka khosung mi in eidong uvin, chua kon chun kahin sei in, amaho jong atijat thei lheh jeng uvin, ahivangin, ti sei ding ham, Pathen neite hi jeh u chun, ken jong lelam khat in, o, mihem ihi cheh u ahin, kichat tijat ho hi hinkho a chu kinei ding mong ahi, thil hon jong idei ding mong u, ilhep ding mong u hijongle, kichat lou joh ngai. Mihem hina a Pathen nei ihi jeh uvin, ipan pan nauva hi pan hoitah in la jou hite tin kasei in, hiti chun, story hi kahin sei hi true story hin ahung kichai tan, ana dam tauvin. Thusim ingai nau hichan chu hitan tin, chutabang thu ho ihin ngainom jing uva le ka channel hi like, subscribe neihin bolpeh jing ding uvin tin, chung cheh uva temna kahin nei e. Ban kit phat le nakimuto kit tau hite.